Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv zaang mbuo oix hoqc mingh gorngv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa dongh hnyouv seix Ziouv. Ging-Sou yiem wuov Gong-Zoh Sou da'5 zaang, yiem da'1 mingh taux 11 yiemc. Gong-Zoh Sou da'5 zaang, da'1 mingh taux 11 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih mangc yaac lomh nzoih muangx jienv mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Aengx maaih dauh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie caux ninh nyei auv, Sapv^fi^laa, maaic nzong ninh mbuo nyei ndau. Aa^naa^nie nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh liouh ninh ganh longc. Ninh nyei auv yaac hiuv nyei. Ninh aengx dorh deix mingh jiu bun gong-zoh mbuo. Bide gorngv, Aa^naa^nie aah! Meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv baeqc nduov Singx Lingh ziouc nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh? Maiv gaengh maaic se meih nyei ndau maiv zeiz? Naaiv deix ndau maaic liuz se meih ganh nyei nyaanh maiv zeiz? Haaix nyungc meih bun meih nyei hnyouv hnamv cuotv hnangv naaic nor zoux? Meih maiv zeiz gorngv baeqc nduov mienh, meih gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. Aa^naa^nie haiz naaiv deix waac, ninh liemh zeih king njiec ndau daic mi'aqv. Haaix dauh haiz naaiv deix sic za'gengh gamh nziex haic. Yiem wuov nyei mienh lunx mienh dongz sin zorqv ndie-daamh daamh jienv Aa^naa^nie nyei sei gaeng mingh biopv. Aengx nqaeqv aav lamh deix buo norm ziangh hoc, ninh nyei auv yaac bieqc daaih. Ninh liemh zeih maiv hiuv duqv naaiv deix sic cuotv. Bide naaic ninh, Mbuox yie maah! Meih mbuo maaic ndau nyei nyaanh duqv mbuonx naaiv hnangv? Ninh dau, Zeiz nyei, duqv mbuonx naaiv hnangv. Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mangc gaax, biopv meih nyei nqox wuov deix mienh nzuonx taux gaengh ndaangc aqv loh. Ninh mbuo yaac oix zuqc gaeng meih cuotv aqv. Wuov dauh auv liemh zeih king njiec Bide nyei zaux hlen daic mi'aqv, ziouc gaeng ninh cuotv mingh biopv ninh nyei nqox nyei ga'hlen. Zuangx jiu-baang caux haiz naaiv deix jauv louc nyei mienh za'gengh gamh nziex haic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo coqv duqv doqc Ziouv nyei waac jiex daaih, haiz Ziouv nyei waac gorngv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo dongh hnyouv seix Ziouv. Liuz mbuo buatc Ziouv za'gengh dingc zuiz ninh mbuo hniev nyei. Ndaangc mbuo caux jienv fei fangv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa ninh mbuo dongh hnyouv seix Ziouv, liuz mbuo lomh nzoih daaux nzuonx diqv dien loz-ngaengc buv, gorngv taux dongh zinh ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh seix Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Ziouv longc Ziouv nyei bou, Mose, dorh ninh nyei baeqc fingx biaux cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Ziouv yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh nyei baeqc fingx duqv buatc taux, dongh njoux ninh mbuo. goux ninh mbuo, tengx ninh mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh se ndongc haaix nyei maaih lingc maaih qaqv, ndongc haaix nyei nernh jiex. Weic naaiv Ziouv oix heuc ninh nyei baeqc fingx muangx ninh, yaac sienx ninh, yaac ei dongh ninh jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc. I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo duqv tengx nyei ziangh hoc ninh mbuo sienx Ziouv nyei. Mv baac yie buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc aengx ngopv Ziouv, ninh mbuo ziouc aengx seix Ziouv aqv. Yiem Cuotv I^yipv Sou 17 zaang, yiem da'yietv mingh taux da'cietv yiemc, yietc nzunc I^saa^laa^en Mienh seix Ziouv, se dongh ninh mbuo yiem jienv deic-bung-huaang nyei ziangh hoc maiv maaih wuom hopv, liuz ninh mbuo ziouc ngopv Ziouv nyei bou, Mose. Ninh mbuo oix seix mangc gaax maaih Ziouv caux ninh mbuo yiem fai maiv maaih. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh maiv muangx waac, weic naaiv Ziouv Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, maiv bun ninh mbuo duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh yietc norm deic-bung longx haic Ziouv Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo oix duqv yiem. Ninh mbuo yietc zungv zuqc guangc maengc yiem wuov deic-bung-huaang. Kungx maaih dongh gauh lunx 20 hnyangx nyei mienh lunx mienh cingx duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung hnangv. Yiem gu'nguaaic gauh gox 20 hnyangx nyei mienh se kungx maaih Kaalepv caux Yo^su^waa duqv bieqc hnangv. Naaiv se gorngv taux dongh oix seix Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh ziouc dingc zuiz hniev haic bun dongh seix ninh nyei mienh. Taux naaiv mbuo lomh nzoih mangc nzuonx taux ih hnoi mbuo hoqc nyei Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo dongh hnyouv seix Ziouv. Mbuo lomh nzoih hoqc naaiv norm hoqc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa seix Ziouv? Da'nyeic ginc, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa hnangv haaix nor seix Ziouv? Da'faam ginc, Tin-Hungh dingc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei zuiz. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'yietv ginc. Weic haaix diuc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa juangc hnyouv seix Ziouv? Naaiv se yietc joux waac naaic bun taux mbuo. Yie sienx gorngv mbuo yaac maiv maaih haaix dauh haih dau duqv naaiv joux waac naaic cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv, mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih dau dongh naaiv joux waac naaic. Weic haaix diuc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa seix Ziouv? Hnamv daaih weic zuqc ninh mbuo mauv zinh nyaanh. Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc bun mbuo duqv hiuv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo maaic yietc nzong ndau duqv nyei zinh nyaanh daaih, oix gapv zunv daaih benx domh zuangx weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yaac maiv hiuv duqv Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa ninh mbuo maaic nyei wuov nzong ndau, ninh mbuo duqv nyei zinh nyaanh camv ndongc haaix. Mv baac hnamv daaih duqv camv nyei. Weic naaiv ninh mbuo i hmuangv cingx maiv gaamv zorqv yietc zungv dongh ninh mbuo maaic duqv nyei zinh nyaanh dorh daaih gapv zunv benx domh zuangx nyei. Ei ninh mbuo funx, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa se maiv zeiz zien-zien nyei sienx Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo kungx oix duqv mengh dauh yaac oix zuangx mienh hiuv taux ninh mbuo hnangv. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa buatc zuangx mienh maaic nzengc dongh ninh mbuo nyei jaa-dingh duqv nyei zinh nyaanh zorqv daaih gapv zunv bun gong-zoh mbuo, benx domh zuangx nyei, maiv funx yietc nyungc haaix dauh ganh nyei. Dongh ninh mbuo maaih nyei, yietc zungv funx benx domh zuangx juangc jienv longc, ziouc duqv mienh hiuv camv, ziouc duqv gong-zoh mbuo orn hnyouv. Hnamv daaih, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo yaac oix zuangx mienh hnangv naaic nor hiuv ninh mbuo, oix gong-zoh mbuo orn hnyouv, gong-zoh mbuo ceng ninh mbuo. Hnangv naaic, ninh mbuo ziouc oix hnangv dongh wuov deix mienh zorqv ninh mbuo nyei ndau maaic duqv nyei zinh nyaanh daaih gapv zunv. Mv baac Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa zoux nyei maiv hnangv dongh wuov deix mienh zoux. Ninh mbuo maaic daaih, ninh mbuo maiv bun nzengc. Maaic daaih duqv nyei zinh nyaanh, ninh mbuo ziouc nzepv deix cuotv daaih longc. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei m'zing buatc se maiv hnangv zuangx mienh caux gong-zoh mbuo buatc. Zuangx mienh caux gong-zoh mbuo nyei m'zing buatc yaac zoux nyei sic se zoux weic Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo buatc, ninh mbuo zoux se oix wuonc ninh mbuo ganh, oix duqv mengh, oix duqv mienh hiuv hnangv. Weic naaiv, dongh maaic ndau duqv daaih nyei zinh nyaanh, buatc duqv camv nyei, se gorngv bun liuz nor ziouc korv-fiqv haic aqv. Weic naaiv, yiem Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei maengc, buatc zinh nyaanh se gauh jaaix jiex Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se doix hnangv mauv zinh nyaanh. Weic naaiv, zinh nyaanh nyei jauv zoux bun Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei hnyouv pien, ziouc maiv zien aqv. Cuotv nqaang ninh mbuo ziouc gorngv nduov Ziouv nyei bou, yaac gorngv nduov Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic zuqc mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Ziouv nyei waac gorngv mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. mauv zinh nyaanh zoux bun mienh leih ganh sienx nyei jauv. Mbuo buatc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei jauv za'gengh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor. Weic laaix zinh nyaanh nyei jauv zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv hnamv caux gorngv cuotv nyei waac dorngc Ziouv Tin-Hungh, zoux bun Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa maiv hiuv duqv laaix weic ninh mbuo hnamv nyei jauv caux gorngv nyei waac zoux bun ninh mbuo zuqc daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo naaiv gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Maaih camv mienh laaix weic zinh nyaanh nyei jauv zoux bun mbuo nyei hnyouv pien, zoux bun mbuo gorngv nyei waac ziouc maiv zien. Zinh nyaanh nyei jauv zoux bun mienh haih gorngv nduov cien jiex nyei doic. Zinh nyaanh nyei jauv zoux bun dorn-jueiv haih gorngv nduov diex maac. Zinh nyaanh nyei jauv yaac zoux bun diex maac gorngv nduov dorn-jueiv. Zinh nyaanh nyei jauv yaac zoux bun mbuo haih guangc jienv zien leiz, se dongh Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo mingh lorz naaiv baamh gen dangh baav nyei jauv. Ih jaax hnoi, zinh nyaanh nyei jauv haih baeng dongh sienx Ziouv nyei mienh. Zinh nyaanh nyei jauv yaac haih baeng dongh Ziouv nyei bou gunv goux jiu-baang nyei mienh mingh pien, mingh dorngc. Mienh muoz-doic aac, zinh nyaanh nyei jauv naaiv za'gengh longc jienv nyei, mv baac maiv haih tiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, maiv haih maaiz duqv dongh mbuo duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv, jiex Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei ziangh maengc, tov Ziouv Tin-Hungh njaaux yie ganh caux meih, bun mbuo lomh nzoih mangc duqv horpc yaac hnamv duqv horpc zinh nyaanh oc. Da'nyeic nyungc weic haaix diuc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa seix Ziouv, se weic ninh mbuo nyei ziangh maengc bun Saadaan gunv jienv. Ziouv nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang da'3 yiemc bun mbuo duqv hiuv. Ziouv nyei bou Bide gorngv Aa^naa^nie. Bide gorngv, Aa^naa^nie aah! Meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv jienv meih? Hnangv naaic, Ziouv nyei waac bun yie caux meih duqv buatc taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa weic haaix diuc seix Ziouv, se weic ninh mbuo nyei maengc bun Saadaan gunv jienv. Saadaan gunv jienv nyei mienh se benx Saadaan nyei. Hnyouv hnamv, waac gorngv, zoux nyei sic yaac ei Saadaan nyei eix mi'aqv. Maiv haih caux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz horpc duqv, maiv haih gapv jienv doic daaih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo gapv nyei zinh nyaanh, liuz duqv caux yietc zuangx mienh muoz-doic caux Ziouv nyei gong-zoh mbuo benx yietc guanh, weic juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac gong-zoh mbuo caux yietc zuangx mienh ninh mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh gunv. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei ziangh maengc bun Saadaan gunv. Hnangv haaix nor daaih gapv zunv duqv? Weic naaiv maiv haih gapv duqv. Ziouv Tin-Hungh oix zorqv ninh mbuo cuotv yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv yaac yietc diuc njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc mbuo bun Saadaan gunv jienv, mbuo hnangv haaix nor daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh? Mbuo nyei ziangh maengc corc bun Saadaan gunv jienv, mbuo hnangv haaix nor gorngv mbuo sienx Ziouv? Se gorngv mbuo maiv nyiemc zuiz, mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx daaih bun Ziouv Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc, ziangh maengc corc bun mienv nyei hungh Saadaan gunv jienv, Ziouv Tin-Hungh oix zorqv mbuo leih guangc yaac dingc mbuo nyei zuiz, hnangv Ziouv dingc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei zuiz nor. Weic naaiv, oix zuqc bun Tin-Hungh gunv yaac ngaengc jienv mienv nyei hungh Saadaan nyei za'eix. Ging-Sou Ziouv nyei waac gorngv yiem Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, yie caux meih nyei ziangh maengc, mbuoqc Tin-Hungh gunv se duqv yietc liuz nyei maengc, bun Saadaan gunv se zuqc mietc nyei maengc. Hnangv naaic, tov Ziouv nyei waac njaaux taux yie ganh caux meih. Mangc gaax, yie caux meih nyei maengc, mbuo ginv bun Tin-Hungh daaih gunv mbuo nyei maengc fai bun Saadaan gunv? Tov meih hnamv longx oc. Da'nyeic ginc, mbuo caux jienv hoqc gorngv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa hnangv haaix nor seix Ziouv. Da'yietv, ninh mbuo pinx cuotv zinh nyaanh. Hnangv mbuo duqv gorngv jiex daaih nor, Aa^naa^nie caux ninh nyei auv dingc hnyouv maaic yietc nzong ndau daaih. Ninh mbuo oix zorqv daaih gapv zunv weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong hnangv mienh camv nyei duqv zoux jiex daaih yiem da'4 zaang 32 mingh taux 37 yiemc gorngv nor. Liuz taux maaic duqv ndau nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv nanv jienv zinh nyaanh. Liuz ninh mbuo ziouc maiv oix zoux ziangx dongh zinh ndaangc ninh mbuo nyei hnyouv dingc daaih wuov aqv. Ninh mbuo ziouc dongh hnyouv pinx cuotv deix zinh nyaanh daaih dapv jienv, liuz dorh wuov deix mingh bun Ziouv nyei bou, gong-zoh mbuo. Liuz yaac gorngv, ninh mbuo maaic nyei ndau duqv mbuoqc naaiv hnangv. Mbuo duqv doqc jiex daaih Ziouv nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Dongh naaiv ndunh ndau se gorngv ninh mbuo maiv maaic nor yaac benx ninh mbuo nyei. Ninh mbuo maiv dorngc haaix dauh, ninh mbuo yaac maiv dorngc Tin-Hungh. Se gorngv maaic duqv daaih nyei zinh nyaanh, zinh nyaanh yaac benx ninh mbuo nyei. Ninh mbuo maiv bun nor yaac maiv benx haaix nyungc, Ziouv yaac maiv dingc zuiz ninh mbuo. Liuz Ziouv dingc zuiz Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, se maiv zeiz ninh mbuo gapv maiv gaux zinh nyaanh, mv baac se laaix ninh mbuo gorngv nduov. Naaiv se maiv zeiz caqv-bouc, mv baac se maaih caangh laangh. Ziouv nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang da'9 yiemc gorngv hnangv naaiv. Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Naaiv bun mbuo buatc taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo maaih caangh laangh, ninh mbuo maaih dunx doic nyei jauv. Ninh mbuo nzie gorngv naaic gorngv nduov baamh mienh hnangv, mv baac zien-zien ninh mbuo gorngv nduov Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem da'4 yiemc bun mbuo duqv hiuv. Bide gorngv, Meih maiv zeiz gorngv baeqc nduov mienh, meih gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, gorngv baeqc naaiv maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Bide da'2 zaang 22 yiemc gorngv taux Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv baeqc jiex. Yiem Hipv^lu Sou da'6 zaang 18 yiemc yaac gorngv Tin-Hungh maiv gorngv baeqc. Weic naaiv bun mbuo hiuv taux gorngv baeqc nduov mienh naaiv maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'8 zaang 44 yiemc nuqv bun mbuo hiuv taux gorngv baeqc nyei jauv naaiv se yiem Saadaan mienv nyei hungh daaih. Saadaan mienv nyei hungh nduov mienh gorngv baeqc, yaac zoux gorngv baeqc nyei die. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'8 zaang gorngv mengh nyei taux gorngv baeqc nyei die. Ziouv nyei waac mbuox mbuo hnangv naaiv, Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh daaih daaix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv baeqc. Ninh kungx gorngv baeqc hnangv yaac zoux gorngv baeqc nyei die. Mienh muoz-doic aac, jiex Ziouv nyei waac nuqv bun mbuo hiuv taux gorngv baeqc naaiv se Saadaan nyei fiem-fingx. Ninh kungx gorngv baeqc yaac zoux gorngv baeqc nyei die. Weic naaiv baamh mienh haaix dauh gorngv baeqc se yiem Saadaan daaih, weic zuqc ninh zoux gorngv baeqc nyei die. Yiem Saadaan maiv a'hneiv zien leiz, ninh yaac maiv maaih zien leiz. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei maengc, hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv nor, ninh mbuo nyei ziangh maengc bun Saadaan gunv. Weic naaiv ninh mbuo ziux Saadaan nyei fiem-fingx m'daaih gorngv nduov aqv. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo nzie gorngv naaic gorngv nduov baamh mienh, mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo ngaam gorngv nduov Tin-Hungh. Ninh gorngv nzie ninh mbuo ngaam seix baamh mienh, mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo ngaam seix Ziouv. Mienh muoz-doic aac, ziangh maengc bun Saadaan gunv nyei mienh, za'gengh hnangv Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei. Nzie gorngv naaic mbuo nduov duqv mienh, dongh mbuo nduov nyei jauv yaac maiv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac mbuo la'kuqv mingh, Ziouv Tin-Hungh dongh nernh jiex nyei Ziouv, hiuv nzengc nyungc-nyungc, hiuv nzengc maanc sic, yaac nzorng haic dongh gorngv baeqc gorngv nduov mienh nyei mienh. Weic zuqc gorngv baeqc caux gorngv nduov naaiv se bun Saadaan gunv nyei mienh, yaac benx Saadaan nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh za'gengh nzorng haic. Tin-Hungh maiv oix mbuo dongh sienx ninh nyei mienh gorngv baeqc gorngv nduov mienh. Ninh yaac maiv oix dongh ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh gorngv nduov mienh. Weic naaiv yiem 10 diuh lingc ninh liepc daaih bun I^saa^laa^en Mienh, yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo ih jaax hnoi. Yiem da'juov diuh heuc mbuo maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Eix leiz se mbuo maiv dungx gorngv nduov. Tov Ziouv tengx qaqv yie ganh caux meih mbuo lomh nzoih juangc jienv ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei leiz dorh mbuo. Haaix nyungc zien nyei mbuo gorngv, dongh maiv benx gorngv baeqc nduov mienh, zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, mbuo cin-maanc maiv dungx gorngv. Tov Ziouv tengx qaqv yie caux meih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo coqv fei fangv da'nyeic ginc jiex daaih gorngv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa hnangv haaix nor seix Ziouv, se ninh mbuo i hmuangv dongh hnyouv nzipv cuotv zinh nyaanh. Ninh mbuo i hmuangv yaac dongh hnyouv seix Ziouv, dongh hnyouv gorngv nduov Ziouv Tin-Hungh, gorngv nduov Ziouv nyei bou. Ndaangc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Naaiv diuh nzung nyei eix leiz gorngv taux faix fim oc. Faix fim yiem mbuo nyei m'zing mangc, faix fim yiem mbuo nyei m'normh muangx, faix fim yiem mbuo nyei nzuih gorngv, faix fim yiem mbuo nyei buoz zoux, caux faix fim yiem mbuo nyei zaux yaangh nyei jauv. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Haih fih muonz mingh ninh cingx mangc haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei m'zing mangc haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei m'normh muangx haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei m'normh muangx haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei m'normh muangx haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei nzuih muangx haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei nzuih benx gorngv haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei buoz zoux haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei buoz zoux haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei buoz zoux haaix nyungc. Fai fih mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau. Fai fih mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau. Fai fih mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau. Da'faam ginc, Tin-Hungh dingc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei zuiz. Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'hmz zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc bun mbuo duqv hiuv. Aa^naa^nie seix Ziouv Tin-Hungh. Ninh gorngv nduov Ziouv Singx Lingh, liuz liemh zeih zuqc daic. Aa^naa^nie daic nyei jauv se hnangv naaiv. Maaih dauh mienh, mbuox heuc Aa^naa^nie, caux ninh nyei auv, Sapv^fi^laa, maaic nzong ninh mbuo nyei ndau. Aa^naa^nie nzepv deix maaic ndau nyei nyaanh liouh ninh ganh longc. Ninh nyei auv yaac hiuv nyei. Ninh aengx dorh deix mingh jiu bun gong-zoh mbuo. Bide gorngv, Aa^naa^nie aah! Meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv jienv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv baeqc nduov Singx Lingh ziouc nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh? Maiv gaengh maaic se meih nyei ndau maiv zeiz? Naaiv deix ndau maaic liuz se meih ganh nyei nyaanh maiv zeiz? Haaix nyungc bun meih nyei hnyouv hnamv cuotv hnangv naaiv nor zoux? Meih maiv zeiz gorngv baeqc nduov mienh. Meih gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. Aa^naa^nie haiz naaiv deix waac, liemh zeih king njiec ndau daic mi'aqv. Haaix dauh haiz naaiv deix sic za'gengh gamh nziex haic. Naaiv se Ziouv nyei waac gorngv taux Aa^naa^nie zuqc daic nyei jauv. Ging-Sou maiv gorngv bun mbuo hiuv Bide naaic Aa^naa^nie hnangv nqa'haav ninh naaic Aa^naa^nie nyei auv, Sapv^fi^laa, nyei fai. Mv baac Ziouv nyei bou, Bide, hiuv dingc Aa^naa^nie gorngv nduov Ziouv Singx Lingh. Weic naaiv ninh cingx daaih zuqc daic. Aa^naa^nie daic liuz, nqaeqv lamh buo norm ziangh hoc, ninh nyei auv se Sapv^fi^laa liemh maiv hiuv duqv ninh nyei nqox zuqc daic mi'aqv. Zuoqc mienh yaac maiv gaengh gorngv mbuox Sapv^fi^laa, ninh nyei nqox laaix nduov Ziouv Singx Lingh ziouc zuqc Ziouv dingc zuiz daic mi'aqv. Liuz Bide ziouc jiez gorn naaic Sapv^fi^laa, oix muangx gaax ninh zien nyei caux Ziouv Tin-Hungh nyei fai, ziepc zuoqv caux Ziouv Tin-Hungh nyei fai. Bide ziouc naaic Sapv^fi^laa, Mbuox yie maah! Meih mbuo maaic ndau nyei nyaanh duqv mbuoqc naaiv hnangv? Sapv^fi^laa dau, Zeiz nyei, duqv mbuoqc naaiv hnangv. Eix leiz se za'gengh hnangv naaic nor, duqv mbuoqc dongh ninh nyei nqox dau nyei waac. Hnangv naaiv, Sapv^fi^laa dau nyei waac yaac bun cing ninh gorngv nduov Ziouv Singx Lingh. Liuz Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mangc gaax, biopv meih nyei nqox wuov deix mienh nzuonx taux gaengh ndaangc aqv loh. Ninh mbuo yaac oix zuqc gaeng meih cuotv aqv. Wuov dauh auv liemh zeih king njiec Bide nyei zaux ga'hlen daic mi'aqv. Wuov deix mienh lunx mienh bieqc daaih buatc ninh daic mi'aqv, ziouc gaeng ninh cuotv mingh biopv ninh nyei nqox nyei ga'hlen. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo dongh hnyouv seix Ziouv, dongh hnyouv gorngv nduov Ziouv Singx Lingh. Liuz mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz se liemh zeih zuqc daic. Seix Ziouv Singx Lingh, gorngv nduov Ziouv Singx Lingh, fai gorngv doqc Ziouv Singx Lingh, naaiv se za'gengh hniv haic nyei zuiz. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 12 zaang 31 mingh taux 32 yiemc, gorngv taux dongh mbuo baamz Singx Lingh nyei zuiz za'gengh hniv haic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, Mienh baamz nyei yietc zungv zuiz caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz aqv. Haaix dauh gorngv doqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh gorngv doqc Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz, maiv gunv yiem naaiv gitv lungh ndiev fai nqa'haav wuov gitv lungh ndiev. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac, bun mbuo buatc mengh nyei gorngv taux dongh mbuo gorngv ki Singx Lingh, fai gorngv doqc Singx Lingh, fai gorngv nduov Ziouv Singx Lingh, liuz mbuo nyei zuiz za'gengh hniev haic, Ziouv maiv haih guangc bun mbuo. Weic zuqc Ziouv Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem, yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ndorm sin nziouv hmuangx dorh mbuo, goux jienv mbuo, yaac mbuox mbuo. Weic naaiv mbuo a'hneiv zien leiz, mbuo gorngv zien nyei waac, mbuo nyei ziangh maengc maaih Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ziangh maengc ziouc haih ziangh Singx Lingh nyei biouv, hnangv Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 yiemc gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, se bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc maaih Ziouv Singx Lingh daaih gunv goux jienv mbuo, mbuo ziouc haih ziangh dongh naaiv nyungc biouv. Mv baac se gorngv mbuo nyei ziangh maengc bun Saadaan longc, bun Saadaan gunv nor, mbuo ziangh nyei biouv se hnangv naaiv: zoux buangh-liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic, hnangv Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 mingh taux 21 yiemc gorngv nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv yie caux meih, mbuo maiv oix ziangh dongh Saadaan nyei biouv, mv baac oix ziangh Ziouv Singx Lingh nyei biouv. Mbuo maiv oix doix-dekc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv oix Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac oix Ziouv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Hnangv naaiv, jiex Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei ziangh maengc, za'gengh maaih ziex nyungc jaaix haic nyei yaac siem haic nyei njaaux taux yie ganh caux meih, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc maiv dungx weic zinh nyaanh zoux bun mbuo nyei m'zing ziouc mangc pien mingh, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziouc hnamv dorngc yaac hnamv pien, liuz mbuo gorngv nyei waac ziouc gorngv maiv zien, zoux nyei sic yaac maiv zien. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei ziangh maengc yaac njaaux taux yie caux meih, maiv dungx bun Saadaan gunv mbuo nyei ziangh maengc, mv baac bun Ziouv Singx Lingh gunv jienv mbuo. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc bun Saadaan gunv nor, mbuo zoux nyei sic, hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac, yietc zungv cuotv daaih doix-dekc nzengc Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv Ziouv Tin-Hungh oix nzorng haic yaac nouz haic mbuo, Ziouv Tin-Hungh ziouc dingc mbuo nyei zuiz. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei ziangh maengc yaac aengx njaaux yie caux meih, maiv dungx seix Ziouv, maiv dungx nduov Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Hnamv jienv da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn njien-youh bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh oc.